Komisi 3 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja meninjau pekerjaan proyek normalisasi sungai di Jalan Jafri Jamjam, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 31 Oktober 2022. Sedangkan pengerjaan proyek normalisasi Sungai Jafri Jamjam nang ditinjau tepat bersebelahan dengan SPBU Teluk Dalam bersumber dana APBD sebesar 800 juta rupiah lebih. Komisi 3 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja meninjau pekerjaan proyek normalisasi sungai di Jalan Jafri Jamjam, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 31 Oktober 2022. Sedangkan pengerjaan proyek normalisasi Sungai Jafri Jamjam nang ditinjau tepat bersebelahan dengan SPBU Teluk Dalam bersumber dana APBD sebesar 800 juta rupiah lebih. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia wayah ditakuni Prima TV memedahkan, kunjungan kerja lapangan ini untuk memastikan setiap proyek pembangunan dilaksanakan sungguh-sungguh wan sesuai aturan serta rencana nang telah diprogramkan. Politisi PKB ini menyatakan, dinormalisasinya Sungai Jafri Jamjam, maka di sekitar kawasan ini kada menjadi langganan banjir. Selain itu, ke depannya Sungai Jafri Jamjam, ujar Hilyah Aulia, bisa dijadikan kawasan wisata air. Hilyah Aulia berharap pengerjaan ini selesai sesuai dengan target nang ditentukan. Kontraktor menjamin bahwa tetap selesai sebelum waktunya. Ya, mereka mengatakan bahwa cuaca apa-apa, tapi kita berharap itu tidak bisa menjadikan alasan mereka, karena kita berharap sebelum target itu sudah selesai semua. Karena kalau lambat, ya ini kan lelang kan, nah kita berharap secepatnya lagi selesai. Sementara itu, Kabanas Pekerjaan Umum Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadiah memadahkan, pekerjaan normalisasi sungai dengan cara mengeruk lumpur sungai sepanjang sekitar 200 meter ini sudah mencapai 80%. Suri Sudarmadiah menegaskan, proyek normalisasi sungai merupakan program rutin Dinas PUPR dalam rangka menata wan mengembalikan fungsi sungai, sehingga permasalahan antisipasi banjir bisa teratasi dengan baik, serta untuk kepentingan pengembangan objek wisata di Kota Seribu Sungai. Ini sangat penting banar lah, harus selalu dibersihkan rutin kalau kami usul gitu ke istilahnya kebetulan Komisi 3 hari ini mendampingi kami ke lapangan lah, jadi memang ini harus rutin dilakukan kayak gitu. Karena memang ini wadah parkir banyu kayak gitu, wadah parkir istilahnya buangan-buangan setempat ataupun mungkin dari aliran-aliran sungai kayak gitu. Bu, ada rencana overcross nggak, Bu, di pertigaan ini, Bu? Overcross? Iya. Ke depannya ya, ke depannya memang ada desain untuk itu. Tapi bertahap, bertahap skala prioritas.